গেলে ফুটি যায় ধাম ধাম করি সব ফুটি যায় আমি প্লিজ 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 আমি এখন কাল না প্লিজ প্লিজ কাল সামনে থেকে না হয় দেখুন কিয় ডাঙৰ ব্ৰিজ আল্লাহ কারে হয় কই যাবে না কোন যাবে নি Last January, just before the Domasi festival, I had a chance to visit a unique event in my hometown of Abhayapuri, the Golden Langur Festival. This was the very first time it was organized and it was truly special. For those who don't know, the golden langur is a rare and endangered species found in the western parts of Assam and some areas in southern Bhutan. The Assam government and NGOs like Aranyak are working hard to conserve this beautiful primate. বহুত সব আছে সেইকাৰণে দিগদাৰ হৈছে না মোৰ বডি আছে বড় দাদা লাঙ্গুর সবার লাগে লাঙ্গুর কোট লাঙ্গুর মতন আঙ্গুর খাবা গেছে কি লাঙ্গুর মতন আঙ্গুর খাবা গেছে আঙ্গুর না আছে না মিছা কথা কৈছে সেই চাং এটা চাং ৰ এটা কি কৰি আছে কিবা বনাই আছে এটা পিঠা বনাই আছে পিঠা বনাইছে পিঠা একদম রেডিমেড গরম গরম বানাই বেশি আছে এটা আমি খাম পাইলে আচ্ছা বাহ এটা রাইট কোনো বাকি বুকার নাই বাকি উঠে নাই টাটকা টাটকা ঠিকই আছে বঢ়িয়া খাবি নেকি মা পিঠা না খাও খাবি খালে খাব পাৰে মহালিটার জালও আছে খাম According to the festival's website, this event is more than just a celebration. It's a collective effort to educate, celebrate, and take action for conservation. The festival combines cultural festivities with environmental awareness, aiming to foster a shared responsibility for protecting the golden langur. There were food stalls featuring local Bodo, Rabha and Koch Rajbongsi cuisines, as well as stalls from Bhutan and Dhemaji from eastern Assam, offering delicious Bhutanese and Mishing dishes. I also got to see Arup Jyoti and the Cultivators, one of my favorite bands, perform live on the day I attended. Beatboxing, মুখে দিয়ে আওয়াজ করে
I was especially excited about the food and music at the festival. I wish I could swim like dolphins can swim, and nothing will keep us together. Yeah, we can beat them. Are you doing it? আগতে খা নাই নেকি তই মিঠাটা ফাংচনৰ অলপ দেৰি আছো জটিমতে মই চনো থাকিম অলপ খাম अरे ओ कुल को दियार माते कुल नाई रे आमन भाषाई रे आमन दुबाई रे ओ कुल को दियार माते कुल नाई रे मुर्खान सिर को लोशी याशी भाषी भाषी को लोशी याशी भाषी माझी रे को लोकर देव लागी यारे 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 माझी रे को
সাগরের বাহু দেখা নাই